¿Sabías que el pueblo Kuna tiene una de las historias más épicas de resistencia en América? Hoy te cuento una historia relámpago, el origen del pueblo Kuna. Todo empieza en las llanuras del Bajo Atrato, Colombia. Allí vivían, hasta que las guerras, las enfermedades y la llegada de los españoles en el siglo XVI los obligaron a moverse. La pregunta es, ¿cómo lo hicieron? La respuesta está, con la unidad, con inteligencia hasta aliándose con piratas europeos. En pleno Darién, un bosque lluvioso y salvaje, los ancianos Kunas resistieron por más de 250 años. Los españoles querían su oro y sus tierras, pero nunca lograron dominarlos. Tras siglos de caminar por ríos, montañas y llanuras, los Kunas empezaron a organizarse en comunidades a orillas del río Atrato. La familia era el centro, y la madre tierra era su guía espiritual y cultural. Pero no estaban solos. En Abya Yala había cientos de pueblos, como los Emberá. A veces había paz, a veces choques, pero los Kunas siempre defendieron su identidad. Los Sergan, abuelos, recorrieron medio continente, Cartagena, el río Cauca, Cúcuta, el Atrato, el Darién, cada lugar dejó huella en su historia. Hasta que finalmente llegaron a lo que hoy conocemos como Cunayala, Madungandí y Bargandí en Panamá, y también en regiones de Colombia. Pero ojo, antes de 1903 todos eran un solo territorio, Tulenega. La separación de Panamá y Colombia los dividió en 4 pueblos, aunque su espíritu siguió siendo uno solo. Y hasta hoy, el pueblo Kuna recuerdan a sus grandes líderes y sabios como Ibeorgun o Hikadir Yai. Su historia demuestra que, aunque los quieran borrar, un pueblo unido y orgulloso de su cultura jamás se rinde. Ese es el origen del pueblo Kuna, lucha, resistencia y amor eterno a la madre tierra, Nabwana. Y así termina esta parte del viaje. Yo soy Turdaketnega, orgulloso de traer las voces y memorias de nuestros ancestros. Si te gustó esta historia, ya sabes, comparte, guarda, comenta, dale like y sígueme, para que juntos sigamos contando más historias de nuestros pueblos, de nuestra cultura y de nuestra tierra.